yawg, hais cuag dag na, cov no yog fawm kauv looj ceeb na. Rau qhov tias kuv niam pog thiab txiv yawg Txhiaj Pos no lawv ib txwm ua fawm kauv muag nyob Looj Ceeb os. Lawv zom txhuv, lawv tsau txhuv ces lawv mam li ua na. Ces tus hlub yog tus Yej na, peb Yej, peb yawg Koob yog tus ua lub zeb zom cov yam no, txhuv ua fawm kauv no. Niam pog yeej qhia peb ua na, tab sis teb chaws no ces xuas peeb ua los xwb, peb tsis tau zom txhuv na. Qab tiag tiag. How do you think, honey? Good. Thank you. Tus txiv hais tias thank you no mas yus niam zoo siab thiab. Noj twb ntau li ntau, noj tas ntshe mob ko tes ko taw li na. Qab tiag tiag, nco niam thiab txiv nkawd kawg li na. Lwm yam tsis paub ua, tsuas paub ua fawm kauv thiab ua qhaub poob. Ncuav phom thiab ka las npaus tsis kawm ces luag tus laus mus ces tsis paub ua li na, ok. Nco neb os niam thiab txiv, Happy New Year rau neb in heaven na. Ok, bye. Ib tsoom phooj ywg, ua tas lawm es yus yuav los zaum enjoy na. Khwv khwv ib hnub ces tau noj na. Saib saib os. Qab li qab xwb. Tus hlub maj maj mus ua hauj lwm ces tus hlub noj tas tus hlub mus ces kuv mam li enjoy. Ces kuv haus ib qho me ntsis special wine no na. Qab tiag tiag, ntau sab li xwb los. Ok, noj tseg nej na tsoom phooj ywg. Ok, nej nyob deb deb ces peb noj tseg nej os los. Ok, noj ib tug, ok, ces noj ob tug, noj ob tug ua ntej yom. Ok, vib thim noj yog noj li no na. Lam tso dag xwb os. Noj li no ces cov xoj no yog tus hlub ua rau kuv os. Ces noj na. Melted in the mouth. Kuv nyiam noj cov xoj os. Ua txoj kib sau xuas xoj thiab nab pas thiab me ntsis mov nau. Qab tiag tiag. Noj no nco txog niam thiab txiv nkawd kawg. Kuv niam thiab kuv txiv Txhiaj Pov nkawd mas nkawd nyiam noj fawm kauv.